भाई, गारंटी है। मोदी जी का गारंटी है। गारंटी है भाई, गारंटी है। मोदी जी का गारंटी है। गारंटी है भाई, गारंटी है। मोदी जी का गारंटी है। देश में एक ही गारंटी। मोदी जी का गारंटी। देश में एक ही गारंटी। मोदी जी का गारंटी। National Party o join khaimani ukulukgo tamo wngkha? Aswk aro wanajaknai kuno kwrwi. Norok jotono saimano BJP bai khe chwng khlai tongo. BJP je Narendra Modi ni leadership o chwng tabuk chini oro state o phaikha hwnkhe Doctor Manik Saha tei borom gwnang Rajib Bhattacharya. Borokni je samung hukumung Tripura no naiwi tei bishes khai as a student leader borok teibo special stress rwkha chini borok rokni bisingo educational institution rok tisawi nai chini borokno educationally tisana naimani. A borokno ano teibo attract khlaikha, o party o join khlaiwi samung khlainai. Tini khoroknwi logi khorok bwswk oro join bana? Tini 269 pen, pen, family ni 683 voters bai khe chwng tini join khlai. Bwskangni samung rokno bahai khe khlaijaknai TSF ni bisingtwi North East ni to kaisa. Abo tabuk separate organization wngwi thangkha, ang jora tong sini no TSF tei NESO ni resignation rwui phaikha, aro tei kunu controversy kwrwi. Tabuk ang a organization ni borok liya, borokni samung humung borok tongnai, tamokhe TSF ni wngwi phaimani borok je kunu somoi ano invite khaikhe ang thanai, TSF to ani achaimani je TSF khlai phaimani abono to chwng chini o jagani wngwi phaikha chwng abo poknani kokya. Phiyaba logi logi ang tabuk BJP ni member wngwi thangkha, primary member ni simi tabuk kwtal kha ang chengwi phainai. Kha khaio, obono ani puila tei paithak party wngkha na.